французский писатель сказал, если вы построили дворец счастья, там в этом дворце самым большим залом было бы зал ожидания. Это не потому, что он не верил в счастье. Он хотел сказать, что счастье все-таки всегда впереди. Счастье всегда в ожидании. Хыялыйҙар, сая һәм юаштар, һәммәгеҙгә тиер ҡошом бар. Ғәмһеҙҙәргә генә һис нәмәм юҡ. Әйҙә улар ҡошһоҙ торһондар. Все завершил, покончил с мелочами, и суета осталась позади. И вот сейчас с рассветными лучами птиц выпускаю из своей груди. Идущие на бой во имя чести, вам первый дар, всем прочим не укор. Для вас, взгляните, в дальнем поднебесье орел могучий крылья распростер. Тем, кто в пути, вам добрым и усталым, шлю журавля сквозь ветер в ранний час. Кукушку, чтобы долго куковала, больные, выпускаю я для вас. Влюбленные, вам соловей неистов рванулся петь все ночи напролет. Томящиеся врозь, вам голубь чистый, надеждам старым новый несет. Отчаянных и робких, и недужных, всех одарю я, всех вас птицы ждут. Нет только ничего для равнодушных, пускай без птиц, как знаю, так живут. Все завершил, покончил с мелочами, и суета осталась позади, и каждый день с рассветными лучами птиц выпускаю из своей груди. Сороку вороне. Сороку вороны? Каким-то чудом в моем архиве сохранилась тетрадь, в которой с осени 1941 года я начал вести дневник. Помнится, что перед тем, как отправиться на фронт из города Нерехты, я, будь что будет, отправил эту тетрадь почтой в свой родной аул Кляшево, своей жене Раузе. Если бы взял с собой на фронт, вряд ли бы он сохранился. А так, слава богу, дошел по адресу. Я очень люблю жизнь. Однако от моих слов, от моих тревог стране легче не станет. Стало быть, все мои порывы пустое. Скоро я уйду на фронт, прямо в бой. И они всегда останутся в моих мыслях. Если за себя пулю выпущу во врага, то за родных 5. Эйәрләне атай ялын үреп, Аҡбуҙаттың ярһыу аппағын. Әсәм һуҙа дәһшәт ҡылысының ҙур яуҙарҙа еңеп ҡайтҡанын. Мин фронтҡа китәм, иптәштәр. Ышан, атай, һин эйәрләп биргән Аҡбуҙатым минең абынмаҫ. Күҙ йәштәрең тамған был ҡылысты, әсәй, һуғарырмын дошман ҡанында. Яуырмын мин дошман ҡаны менән илем күкрәгенең яраһын. Ҡайырылмаҫ ҡаты дауылдарҙа үс һәм нәфрәт биргән ҡанатым. Сал ҡартлығын һаҡлап ҡарттарымдың, һылыуҙарын һаҡлап илемдең, бөйөклөгөн һаҡлап Уралымдың, гүзәллеген һаҡлап Иҙелдең. Атасаҡ таң киләсәк яҙ өсөн, яҙын япраҡланыр гөл өсөн. Тыуыр балам йырланыр йыр өсөн, йырланыр йыр өсөн һәм тыуған ил өсөн. Мин фронтҡа китәм. Иптәштәр! Вел я его в месяцы, когда проходил обучение в Муромском военном училище связи. Я писал не политическую брошюру, а всего лишь вел дневник. В нем мое отражение, он зеркало моей души. Перечитываю сейчас, и порой становится неловко. Можно сказать, что весь он заполнен любовью и тоской к моей Раузе. Вот. Прошло ровно 4 месяца с того дня, как мы расстались. Я и самый близкий мне человек на свете. Конечно, слова, предназначенные только ей, можно послать почтой. Однако, к огромному сожалению, письма идут очень долго. Уже 15 дней от нее нет никаких вестей. Может, эти письма решили вовсе не ходить? Где же я тогда изолью кипящие в груди чувства? На каком поле раскидаю зерна моих радостей и печали? В этой тетради. С Раузой мы поженились за 2 месяца до начала войны. И в разлуке любовь вспыхнула с новой силой. В молодости тоска и разлука особенно нестерпимы. Она очень любила одну башкирскую народную песню, которую исполнила мне лишь однажды. И с тех пор она стала и моей любимой песней. Радио принесло большую радость. На ростовском направлении враг бежал на 60 километров. Скоро ударим по всему фронту. Против вражеской огненной лавы поднимается наша армия. Она, подобно великану, одной ногой стоит на Балтийских берегах, другой на Черноморских. Один шаг его равен 1000 километров. Как говорится в героическом Дастане, кровь польется, пот мой льется, скажет, стрелы польются, дождик закапал, скажет. Он освободит свою поруганную родину. Сильнее народа, который бьется за правду и свободу, нет ничего. Получил письмо, написанное 30 октября. И огорчило, и порадовало. Слова о том, как она любит и как скучает, согрели и осветили душу. Без писем, без свидания любовь прожить не может, иначе превратится в вечную муку. Больше сегодня об этом ничего писать не буду. Время вышло. Яратаммы? Яратам. Яратам. Бик. Бикме? Бик, бик, бик булмаһа. Ошо бер семтем кенә бәхет өсөн анау саҡлы ғазап йөктәре йөкмәп йөрөр инемме ни? Барыбер үкенмәйем. Һинең ҡосағыңдағы мыҫҡал ғына бәхетемде алтын тауҙарға алыштырасағым юҡ. Ошо көйө һине анау аҡ йондоҙға алып менәйемме? Һинең йондоҙоңа. Нимә ҡалған беҙгә ул йондоҙҙа? Һинең менән миңә ерҙә лә бик рәхәт. Мин үҙ исемемде былай ҙа яратмайым. Һине генә яратам, үҙеңде лә, исемеңде лә. Күңелем ғүмер буйы һине эҙләне, һине зарығып көттө. Эҙләгән тапҡан, ташҡа ҡаҙау ҡаҡҡан. Сабыр итеп көткән, һөйгән йәрен үпкән. Һин бер ҙә бойоҡмайһың, Аҡ Йондоҙ. Ә мин гел һағыштамын. Әйттемсе, икәүебеҙ бергә саҡта минең өсөн был донъяла һағыш та, хәсрәт тә, хәүеф тә юҡ. Сегодня выпустился еще один батальон. Они будут творить события, а я пока остаюсь лишь наблюдателем. Всей душой хочу на фронт, но об этом я в письмах Раузе не пишу. И это единственное чувство, которое я скрываю от нее. Я жалею ее. Хотя, на мой взгляд, любовь и жалость несовместимы. Если любишь кого-то, то любишь, а не жалеешь. Я лишь стараюсь не сыпать соль на израненное сердце. Она хорошо понимает, что наша любовь будет жить только в том случае, если мы уничтожим врага. 4 месяца назад простились мы, надолго или навсегда. Судьба царицы распорядится сама. Солнечное, соловьиное лето было тогда. Теперь холодная осень. Листва с деревьев, не успев дожелтеть, осыпалась на землю. На оборвавшиеся до срока человеческой жизни похожи эти лежащие под ногами зеленые листья. Находимся в наряде. Наш пост уже второй раз дежурит на гауптвахте. Сторожим провинившихся солдат. Я здесь уже во второй раз. В прошлый раз на этом самом месте писал ей письмо. Ҡояш байыр алдынан Казарян батальоны дәррәү ҡуҙғалып фронт һыҙығына табан юлға сыҡты. Машиналарға ултырырға әмер булғас, Любомир бөтә тирә-яҡты ҡыҙырып Мария Терезаны эҙләне. Ул йортонда ла, баҡсаһында ла, күршеләрендә лә юҡ ине. Ул соҡор буйына һикереп төштө. Урман араһынан йүгереп эҙләне. Сәсәй-сәсәй тауға менде. Мария Тереза! Мария Тереза! Тип саҡырҙы. Мин китәм бит! Мария Тереза! Уның үҙен старшина Хомячоктың ҡеүәтле тауышы ҡыуып етте. Сержант Зух! Любомир! Машинаға! Иҫәүән! Ул тауыш килгән яҡҡа боролоп, күҙенә аҡ-ҡара күренмәй йүгерә бирҙе. Әйтерең, хәҙер уға ҡайҙа йүгерһә лә барыбер. Тик йүгерергә генә булған. Сержант Зух! Любомир! Старшина Хомячок һаман саҡырып торҙо. Ҡара тиргә батып, тыны ҡыҫылып бөткән Любомир көскә үрмәләп бронетранспортерына менде. Батальон ҡуҙғалыу алдынан ығы-зығы башланғас та, Мария Тереза мөгәрәпкә төшөп ҡасты. Айырылышыу ғазабына түҙә алмай бер-бер ахмаҡлыҡ эшләүҙән, ерҙә тәгәрәй ызғырып илауҙан йәки Казарян ултырған машина аҫтына ташланыуҙан ҡурҡып шулай итте ул. Сөнки был күренештең икеһе лә уның уйына бер юлы килде. Ул иламаны ла, һыҡтаманы ла, йомғаҡ булып йомарланды ла ҡатты. Любомирҙың Мария Тереза, Мария Тереза тип саҡырған үҙәк өҙгөс тауышы ла уны ошо хәленән айнытманы. Был өн тере кешенең күкрәгенән түгел, ҡайҙандыр ер тишегенән сыға күк тойолдо уға. Моторҙар геүләне, машиналар алға ынтылды, мөгәрәпте ишелдерерлек итеп ер тетрәй башланы. Ҡыҙ ҡапыл аңына килде. Китәләр бит. Барыбер түҙергә, сыҙарға, сыҙарға, түҙергә. Тағы 2 генә минут, 1 генә минут, ярты ғына минут түҙергә, сыҙарға. Сыҙай алманы. Бер ынтылыуҙа мөгәрәптән атылып сыҡты. Колонна артында 72 аҙымдар самаһында ғына Любомирҙың машинаһы күренде. Мария Тереза уны ҡыуып етмәк булып урамға ҡарай ынтылды. Әллә абайламаҫтан, әллә аңын юғалтыуҙан ул йүгереп барған көйө баҡсалағы берҙән-бер иҫән ҡалған тере алмағасҡа барып һуғылды. Һуғылды ла ағасты ҡосаҡлап алды. Тупылдашып ергә эре ҡыҙыл алмалар ҡойолдо. Береһе алыҫ тәгәрәп китте. Ҡыҙ үҙе китерергә тырыша. Үҙе сытырлатып ҡосаҡлаған ағас уны ысҡындырмай. Колонна алыҫлашҡан һайын ул аяҡтарын терәп отыро ярһып тартҡылаша. Ләкин тотҡонлоҡтан ҡотола алмай. Әйтерһең, бисара үҙен-үҙе шулай ағас олонона бәйләп ҡаҙаҡлап беркетеп ҡуйған. Ҡытыршы олондо яланғас беләктәре менән ҡыҫып ҡосаҡлаған килеш, ҡыҙ аҡрын ғына ергә сүкте. Сыйылған беләктәренән ҡып-ҡыҙыл ҡан һарҡып сыҡты. Сыҡты ла себерләп аға башланы. Бына инде ул ағас ҡабығы буйлап түбән табан йүгерҙе. Ана инде ергә лә тама. Туп, туп. Мария Тереза был мәлде йырҙағы ҡыҙға, ҡазаҡтар ҡарағай ағасына сәс толомон бәйләп киткән Галиға оҡшай ине. Быныһының тик ағасы ғына бүтән, алмағас. Ә ғазабы шул уҡ. Ҡыҙҙың төпһөҙ ҡара күҙҙәрендә йәштең әҫәре лә юҡ. Унда ни бары хәсрәт кенә. Ҡотолғоһоҙ хәсрәт кенә. Яңғыҙ алмағас төбөндә яңғыҙ Мария Тереза. Уны өсөнсө ҡат етемлек көтә. Ваҡыт уҙмай. Ул әйтерһең дә бынан 10-15 аҙымдар самаһы ерҙәге землянка бикләнгән дә сыға алмай тора. Шул землянка ебәрмәй ваҡытты. Ул гауптвахтала. Гауптвахтала 20 йәшлек сержант Любомир Зух ултыра. Иртә таңда уны атасаҡтар. Атыу разведка взвода командиры лейтенант Байназаровға тапшырылды. Любомирҙың погондарын йолҡоп, ҡайыштарын сисеп, яңы ғына ҡаҙылған ҡәбер эргәһенә килтереп баҫтырасаҡтар. Хәрби трибунал ҡарары уҡылғас, Байназаров команда бирәсәк. Был трибуналды нисек итеп уҡып, команданы нисек бирергә, уны кисә үк өйрәтеп ҡуйҙылар. Шәфҡәтһеҙ һүҙҙәр, шәфҡәтһеҙ команда. Әгәр бынан 17 саҡрым ерҙәге Подлипка ауылында ут үртәлгән бер баҡсала ниндәйҙер мөнәсәбәттәр менән генә иҫән ҡалған алмағастың ҡыҙыл алмаһы бынан 17 көн элек дөп итеп ергә килеп төшмәһә, әгәр шул алманы ҙур ҡара күҙле, ҡара бөҙрә сәсле, үбешер өсөн генә яратылған илаһи иренле, нескә билле, осло теҙле 17 йәшлек кенә ҡыҙ ҡулдарына алып, бронетранспортер аҫтында нимәлер бороп ятҡан механик водителгә кәртә аша ырғытмаһа, әгәр ҙә шул алма механик водителдең күкрәгенә килеп теймәһә, был хәлдәр бәлки булмаҫ ине. Моғайын булмаҫ ине. Ихтимал булмаҫ ине. Береһе ҡалды сержант Фоминда, икенсе минең тәнемдә. Ҡарҙар ирер яңы елиһә, Ҡарҙар китеп барыр, яҙ килһә. Бәлки үсем кәмер дошманға, Тәнемдәге тимер иреһә. Егерме ул яра. Көл тоташ ҡар яуа. Эҫе көл тоташ ҡар яуа. Уже 23 дня не получал от нее письма. Расстроен, но, кажется, становлюсь терпеливее. Проводил пензенского парня Камиля на фронт. Он уехал воодушевленный. Отправляется прямо в гущу событий. Прочитал мне свое стихотворение, посвященное матери. Мне оно понравилось, легло на душу. Стала перед глазами моя мама. Ведь матери так похожи друг на друга. Жду, когда же пойдет мотыльковый снег. У своей мамы я счастливый сын. Ничего для меня не пожалела. Вместе с материнским молоком дала мне все. Одного не знала наперед, что когда-то нам придется расстаться. А знала бы, еще пару крыльев дала. Зачем ты мне крыльев не дала, мама? Лишь сейчас так сильно я затасковал по тебе. Лишь сейчас по-настоящему понял, как люблю я тебя. Я виноват и в долгу перед тобой. Сколько ночей ты не спала из-за меня, сколько слез пролила, когда я лежал больной возле самой смерти. Если бы хоть крохотную часть своего тебе долга мог я вернуть, я был бы счастлив. Эти слова пишет тебе твой сын Мустафа. Бог даст, вернусь с победой. Сяду напротив тебя и сам прочитаю эти строки. Уже знают, а для тех, кто еще не знает, повторяю. У меня две матери были. Старшую жену отца Байбисе я старшей матерью звал, а младшую жену, мою родную мать, младшей матерью. В нашей деревне она славилась тем, что в русском языке ухватиста была. Об этой ее сноровке односельчане и поныне вспоминают. До войны еще было. Как-то повстречала младшая мать, ехавшая по нашей улице обоз. Передний возчик остановил лошадь и спрашивает по-русски: «Сколько верст до Чишмов?» Младшая мать дважды хлопнула в ладоши, показала два растопыренных пальца и по-русски же сказала: 2 рубля долой. 18 километров, значит, получается. Толково Объяснишь, правильно поймут. Понял и возчик. Теперь он как проехать стал расспрашивать. И тут младшая мать не сплоховала, все как есть объяснила, рукой прям показала. Шулай пойдешь, один умрешь, былай пойдешь, два умрешь. Шунан келдер-келдер шашайка, чишма дорога булыр. Но на сей раз плоховал возчик. Оба глаза, как два шара, выкатил и застыл в изумлении. Вот тугодум! Чего уж проще, даже этого не понял. Прямо поедешь, одно кладбище будет, направо свернешь, другое кладбище. А там шашайка, шоссе. Езжай кельдыр-кельдыр до самих чешмов. Младшая мать, когда вспоминали этот случай, от чего-то сильно обижалась, не говорила она кельдыр-кельдыр. Но русские, которые свой язык сразу понимают, все же встречаются. Младшая мать сама рассказывала. Отец твой в город уехал, дома только старшая мать да малые дети. Буран! Под вечер в окно постучались. Возчики на ночлег просятся. Пожалели, пустили их, пустили и задумались. В чулане бараньи тушки висят недавно освежеванные. А вдруг, когда мы спать будем, положат эти тушки на свои подводы и уедут? Что делать тогда? Разделись путники, разулись, мы их чаем напоили. Как спать укладываться, взяла у обоих валенки и направилась к дверям. Апайка, почему валенки таскаешь, а? Говорит один. У соседки печка теплый, у нее варить будет. Ладно, больно хороша. Сунула я валенки у соседки в печку и спали сладко. Куда же они без валенок уедут? Вот ведь как, когда языки-то знаешь. Вспоминая эти случаи, мы смеялись, а пуще всех смеялась младшая мать. Как-то я спросил: скажи, мам, если не секрет, откуда ты так лихо по-русски говорить научилась? Я-то лихо. Старшая мать, вот она лихо по-русски говорила. О! Только бывало, сам русский ее бедняжку никак понять не мог. А мы все понимали. Расскажу одну потеху. И рассказала младшая мать про такой случай. Бурую корову, которая в тот год отелилась, мы вместе с теленком нашему знакомому Тимофею из Лекаревки продали. Приехала на подводе, теленка положил в телегу, а корову рядом с лошадью к оглобле привязал. Только тронулись, уперлась корова четырьмя копытами в землю и не с места. И уговаривать Тимофей кнутом грозит: нет, отец твой за рога тащить пытается, корова и не шелохнется. Вот ведь какая упрямая была скотина. Старшая мать, должно быть, все это из окошка видела. Вылетела на крыльцо и говорит: Тимофей! Эй, Тимофей! Былтыр был корова Ҡайынлыкүл соҡоронда быҙаулағайны, ат егеп барып алдыҡ. Теленканы арбаға һалғайны, корова үҙе эйәреп ҡайтты. Һин былай ит, Тимофей. Теленка арбала ята бирер, короваһын ысҡын. Корова теленканы алданып үҙе эйәреп барыр. Малға ла бала ғәзиз. Все это она наговорила на башкирском языке, называя по-русски только корова и теленка. Тимофей, который с твоим отцом часами не мог наговориться, тут словно языка лишился, только бормочет: чего-чего? Чего-чего? Передразнила старшая мать. Кит, кафыр, үҙ телен үҙе белмәй. Мало, оказывается, русский язык самому знать. Еще и русский нужен, который тебя поймет. Эту песню мать мне пела, на руках меня качая. Эту песню мать мне пела, в путь дорогу провожая. Мать мне пела эту песню, мы давно расстались с ней. И чем дальше голос милый, тем звучит слышней. Пролагают вместе люди путь широкий, след травой зарастает одинокий. Душа не на месте. Мысли, словно норовистый конь, сбросив ездока на чужбине, умчались, унеслись в родные края, причина ясна. Вот уже сутки идет тихий, медленный мотыльковый снег. Смотрю в окно и не могу оторваться. Прошлой ночью после 12 долго ходил вокруг казармы. Каждая снежинка рассказывала мне о близких моей душе воспоминаниях, словно была очевидцем тех счастливых минут. Возле казармы, построенной внутри старинных монастырских стен, я стою один. Идет снег, какой идет везде. Ночь, самая обычная ночь, но эта ночь уводит меня в январь 1939 года. Тогда я понял, что такое любовь и что такое тоска. Что значит встречи и что значит разлуки. Понял, что я создан любить и быть любимым. Через 2 года мы стали мужем и женой. Мы стали единым целым. Я почувствовал в себе удивительные изменения. Полюбили так горячо, как не любят и в 15 лет. Навеки. Өс мөгжизә мине әсир алды. Ер йәнә күк, йәнә ҡатын кеше. Өс сер мине уйға, шомға һалды. Ер йәнә күк, йәнә ҡатын кеше. Ерҙең сере бөтә, күк һайға. Төбө күренер, бына асылыр ҙа, ҡатын кеше генә асылмаҫ сер, тылсым булып ҡалыр асылында. О, мөхәббәт, күпме йыуаштарҙы батыр яһап солтан ир иттең. Саҡма таштай ҡаты ҡатындарҙы балауыҙҙан былай иреттең. О, мөхәббәт, күпме сәсән ирҙе мәжнүн яһап телһеҙ тилмерттең. Телдән яҙған өнһөҙ ҡатындарға һандуғастай һайрар тел бирҙең. О, мөхәббәт, аҙмы яҙмыштарҙы донъя тамуғында яндырҙың. Аҙмы исемдәрҙе күккә яҙып, мәңгелек йыр итеп ҡалдырҙың. Күтәрелде. Получил от Раузы сразу три письма. Она учительствует в Ермекеевском районе, в ауле Ретамак. Письма пришли оттуда 20, 23 и 27 октября. Сколько любви, сколько тоски в них. Вот это последнее и ранит сердце больше всего. Ведь Рауза теперь в тягостях. Наверное, уже заметно. От того, что давно нет писем, все плачет и плачет. Одна дурная женщина пустила по соседним сплетню. Дескать, это обманутая женщина. Забеременела без мужа, и любовник бросил ее. Стыдливой Раузе этого и хватило. Старушка-хозяйка пытается ее утешить, успокоить, но не может. Одинокой 20-летней женщине и без того тяжко, а тут такие наветы. Я написал ей: любовь наша большая, настоящая. Она и Бога, и законов, и наветов не боится. Это правда. Идти в ЗАГС, ставить печать мы посчитали ниже нашего достоинства. На нашей семье печать любви и верности и без того поставлена. Возможно, Рауза сама сказала кому-нибудь в Ретамаке, что ЗАГСа у нас нет. А сплетникам поживо. Ладно, это тоже еще одно испытание. Йылғалар төнөн һөйләшә, болотта алдарға ҡунғас, йөрәктәр төнөн серләшә. Сегодня день прошел лучше обычного. Об этом я Раузе написал. Вообще стараюсь передать ей хорошее настроение. Тогда скопившиеся на душе сомнения и страхи развеиваются. Вера и надежда крепнут. Душа чувствует, что события и время поворачивают в нашу сторону. И это чувство не напрасное. Скоро, очень скоро эфир принесет нам радостные вести. Если инициатива перейдет в наши руки, победа наступит скоро. Тогда мы, закатав штаны, погоним врага. Какое теплое письмо я получил от нее сегодня. Только из любящего сердца может излиться такое. Судьба нас, две бури, два вулкана, два наводнения слила в один поток. Такая любовь случается только в легендах и достанах. Только бы не случилось беды. Без меня Рауза будет очень несчастна. Если я погибну, никто другой ей не понравится. Может, слишком высоко я о себе думаю, но я чувствую это. Родится ребенок, наш общий ребенок. Увижу ли я его? Дитя. Дитя наша кровь, наша душа. С Новым годом поздравляю тебя, моя любимая, с грядущей победой, со скорым свиданием, с вечной любовью. Новый год мы встретили с особой радостью. Эта радость пришла, шагая в ногу с нашими победами. Керчь, Феодосия, Калуга, Малоярославец теперь снова наши. А первую зарю 1943 года мы встретим с великой победой. Если не мы, то оставшиеся в живых будут праздновать ее. Конечно, в такой великой битве будут и жертвы, но после меня на земле останется мой ребенок. Все же дурной я. Разве можно, начиная Новый год, думать о жертвах? Ведь Новый год обещает наше торжество. Великим годом в истории будет 1942. С великим восхищением будут всматриваться в него будущие поколения в каждый его миг. Һаумыһығыҙ! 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 Һабан туйҙан йәйәү ҡайтып киләм. Көн эҫеһе инде баҫылған. Бөтә нәмәм теүәл. Тик нишләптер кәпәс төшөп ҡалған башымдан. Кәпәс нимә? Баш ҡына һау булһын. Ерҙә тулып ята бәрәкәт. Эх, күпме мәрәкәләр күрҙем. Һәм үҙем дә булдым мәрәкә. Ер өҫтөндә күпме ғибрәт күрҙем. Һәр кем тиңдәш үҙе тиңенә. Тегеләр бал эсеп аҡыл туплай, былар айран эсеп тилерә. Һабан туйҙан йәйәү ҡайтып киләм. Ҡаршы осрағандар туҡтайҙар. Үткән байрам менән, уҙған менән ҡул ҡыҫалар, йәғни ҡотлайҙар. Йәше, ҡарты, зирәк йүләр заты бары ла хуплай ихлас уй менән. Гөрләп килгән йәмле байрам менән, шаулап уҙған һабан туй менән. Ҡуйығыҙсы. Етәр. Һыйпамағыҙ ялбыр аҡ баштан, йыуатмағыҙ уҙған бәхет, шатлыҡ менән, уҙған ғүмер менән яҡташтар. Ҡайтып киләм. Башта кәпәсем юҡ. Баш һау булһа кәпәс табылыр. Арғымаҡҡа менеп һабан туйға мин барырмын әле тағы бер. Әйҙә! Әйҙә! 1942 йылдың 25 августында мин төрлө ерҙә, төрлө госпиталдәрҙә яттым. Һуңғыһы Горький ҡалаһында булды. Йәрәхәтем төҙәлгәс, мине хеҙмәткә яраҡлы тип таптылар. Һәм тейешле ҡағыҙҙы тоттороп, Мәскәүгә ебәрҙеләр. Поездға ултырғас, үҙәк өҙгөс бер моң ишеттем. Тәҙрәгә ҡарап бер һалдат йырлай. Эйе, һалдат йырлай. Ул үҙенең һоҡланыуын, бөтә мөхәббәтен илаһи бер затҡа арнай. Я встретил девушку, как свет зари. О, как прекрасна ты, Розмари. Был йыр мине алыҫ далаларыма алып ҡайтты. Шишмәләремдең сылтырауын ишеттерҙе. Әлбиттә, миңә әллә ҡайҙалы, әйҙә әллә ҡайҙағы Канадалағы Мариһы ҡағылмай, а Роз, Роза. Минең ҡатынымдың да исеме Роза, Рауза түгел, паспортында ла шулай тип яҙылған. Мәскәүгә килеп төшкәс, аҡылға һыймаған бер нәмә күрҙем. Стенала ҙур афиша. Оперетта, Розмари, бөгөн, йә, мөғжизә түгел тиң инде. Әлбиттә, Мин тамашаға инеп киттем. Тамаша бөткәс, мин залдан сығырға ашыҡманым. Яй сыҡтым. Төн ине, төн аяҙ. Аяҡ аҫтында селтер-селтер боҙ ыуала. Ҡолағыма моң ҡағыла. Я встретил девушку, как свет зари. О, как прекрасна ты, Роз Мари. Ауылымдың туғайлары аша Алыҫтарҙан ҡайтып киләмен. Шишмәләргә ятып һыуҙар эсәм Һәм эйелеп өҙәм эйеләген. Гөлдәр миңә һаумы, һаумы тиҙәр, Алдарыма хуш еҫ сәсәләр. Бик һағындым һеҙҙе, бик һағындым, Үҙ еремдә үҫкән сәскәләр. Гөлдәр миңә һаумы, һаумы тиҙәр, Алдарыма хуш еҫ сәсәләр. Бик һағындым һеҙҙе, бик һағындым, Үҙ еремдә үҫкән сәскәләр. Хәтерләйем ошо туғайҙарҙа Бик-бик күптән гөлдәр үҫкәнен. Бешеп булдым егет йылдарымда, Тик гөлдәрҙе үрелеп өҙмәнем. Гөлдәр миңә һаумы, һаумы тиҙәр, Алдарыма хуш еҫ сәсәләр. Бик һағындым һеҙҙе, бик һағындым, Үҙ еремдә үҫкән сәскәләр. Ғашиҡ булдым, ләкин мин ғишҡымды Әйтеп бирҙем ябай тел менән. Тиңләмәйем уны далалағы Ғүмерһеҙ һәм матур гөл менән. Гөлдәр миңә һаумы, һаумы тиҙәр, Алдарыма хуш еҫ сәсәләр. Бик һағындым һеҙҙе, бик һағындым, Үҙ еремдә үҫкән сәскәләр. Гөлдәр миңә һаумы, һаумы тиҙәр, Алдарыма хуш еҫ сәсәләр. Бик һағындым һеҙҙе, бик һағындым, Үҙ еремдә үҫкән сәскәләр. Бик һағындым һеҙҙе, бик һағындым, Үҙ еремдә үҫкән сәскәләр. Үҙ еремдә үҫкән сәскәләр. На этом тетрадь моя заканчивается. Затем ни на фронте, ни в госпиталях дневника я не вел. Лишь много времени спустя кое-какие наблюдения я записывал на разных листках, а потом снова в блокнотах. С датой рождения повезло, я родился не рано и не поздно. Гудит октябрь, 20 число, березы сыплют на тропу мне звезды, и с именем не подвело нас, мне повезло, и с сущности моею, вкусив похвал сладчайшее вино, я на ногах держался, не хмелея. Что ж, доброй ночи, прошлое, дорогам твоим поклон, за все спасибо им. Мне повезло во многом, не знаю, Повезло ли со мной другим?